Акӏэ, иджыри зи цӏэ къыхэща Аль-Джахмия, Аль-Джахм ибн Сафуан жерикӏи, ара къызытехъукӏыжар ар. Ар Тирмиз, Тирмиз жиӏэм щыщу щыта. Тирмизыр дэ зэрытщӏэр хьэдис щӏэныгъэлӏышхуэ Абу Иса Тирмизи. Ари ара щыпсэуар, мыри ара къыздикӏар. Дэнэ Тирмизыр? Хэт ищӏэрэ? Узбекистан. Иджыри щыӏэ иджыпсту Тирмизкӏэ еджэ? Узбекистанра? Сытми узбекщ Аль-Джахмыр. Аль-Джахм ибн Сафуан жыхуаӏэр абы щыщщ. Япэ дыди егъэлеипауэ Алыхьым и сыфэтхэм теухуауэ езыгъэлеяр аращ жаӏэ. Абы икӏи а щӏэныгъэ къызбгъэдихыжар, а еплъыкӏэ къызбгъэдихыжар Аль-Джа'д ибн Дирхьэмщ. Аль-Джа'д ибн Дирхьэм. Джэхьым де къыдогъэзэжри, Джэхьым жаӏэ, зыгуэрхэм яхуэзэри, диныншэ гуэрым, нэгъуэщӏ дин зезыхьэ гуэрым яхуэзэри, ахэм едауэ къедауэурэ, езым ауэдэу щӏэныгъэ бэлыхь бгъэдэлътэкъыми, зэтрахури, Къыгурымыӏуэжу зыри ящӏауэ щыта, зыри и фӏэщ мыхъужу. Абы иужькӏэ махуэ плӏыщӏкӏэ нэмэз, нэмэзыр, нэмэз ищӏакъым, жаӏэ. Хэт зыхуэсщӏынур жиӏэу. Зыдигъэзэнымрэ сэ сщӏэрэ Алыхьталэр, Алыхьталэм зэрегупсысынурэ къыгурымыӏуэжу, мис ауэдэу шэчым ихьу махуэ плӏыщӏкӏэ нэмэзыр къигъэнащ, жаӏэ. Иужькӏэ, мис мыра Алыхьталэр къыбгурыӏуэн зэрыхуейр жерикӏи, зыгуэр жиӏа сытмикӏи, мис ауэдэу уегупсысын хуей жерикӏи. Мыуэду жыпӏэм, мыуэду жыпӏэм, мыуэду жыпӏэм, псом и дей Алыхьыр зыгуэрым ебгъэщхьа мэхъури, мыра Алыхьыр зиӏыс жерикӏи зыгуэр жиӏа. Зиӏысыр Алыхьыр щыӏэ гуэр сытми. Нэгъуэщӏ зыри бгъэдэлъкъым сыфэт, а щыӏэ закъуэра бгъэдэлъыр, нэгъуэщӏ жыпӏэу щытмэ, зыгуэрым ебгъэщхьа хъуну. Ауэ а щыӏэ жыхуэпӏэ дыдэрикӏи ар ебгъэщхьа хъуӏэ. Мори щыӏэ, мыдрейри щыӏэ, цӏыхури щыӏэ, мыдрейри щыӏэ. Аращи, мис ауэдэ сытми а гъуэщэныгъэ зы зым къилъхужу мис ауэдэу щытщ. А Джэхьми Джэӏдми тӏуми я кӏэухыр щӏагъуэ хъуакъым. Ар абы щыгъуэ муслъымэнхэр Ахьлу суннэ уал джэмаам къару яӏэу, я гупсысэкӏэр и щхьэ нэхъ къыщыӏуу мис ауэдэу щытти, мыхэр кӏуэцӏрыкӏынутэкъым. Ауэ абыхэм я кӏапэлъапэхэр, сщӏэрэ, абы хадза жылэхэр кӏэмыкӏэ лъэӏэса, дауикӏи. Ауэдизкӏэ ирагъэлея мы Джэхьым и гупми, уеблэмэ мыхэр Мыхэм дин зрахьэххэм, мыхэр муслъымэнуи жыпӏэ хъухэнукъым, жызыӏа щӏэныгъэлӏ щыӏэщ. Имам Ахьмэд рахьимэхуллах и зэманым Аль-Маӏмун жерикӏи хъалифэ гуэр тетауэ щыта. Мис ар а гупым я гупсысэкӏэ гуэр иӏэу, мис абы ахэм тӏэкӏу къацӏэлауэ щыта. Абы къыхэкӏкӏэ Мис мыра диныр икӏи мис мыра фӏэщхъуныгъэри жерикӏи ар къэралым и гупсысэкӏэу игъэуври, абыкӏэ игъэунэхуу, игъэунэхъуу щӏидза цӏыхухэр. Ауэдизкӏэ лей зэрахьэти, куэдыр икӏуэтыжауэ щыта, е мис а зэрыжытӏам ещхьу щэхуу я гум зы илъу, ауэ я бзэкӏэ нэгъуэщӏ зыгуэр жаӏэу мис апхуэдэу ӏуэхум къыхэкӏа щыӏэ. Ауэ имам Ахьмэд иувыкӏауэ щыта абы щыгъуэ. Мыра зэрыщытри, хэт сыт жимыӏами, хэти щрырет, зэрыщыт дыдэр жысӏэнущ жерикӏи. И леишхуэ къытехьауэ щыта. Ауэдэу хъалифищ-плӏым захъуэжауэ щыта, а еплъыкӏэм тету, имам Ахьмэд и бэлыхьыр телъу. Иужьым Аль-Мутауэккил жыхуаӏэр къытехьэри, абы ихъуэжауэ щыта ӏуэхур. Абы иужькӏи куэдрэ щыӏэжакъым а къэралыгъуэр, а Умэуий жыхуиӏэр. Лъэлъэжа. Ар икӏи а щхьэусыгъуэхэм ящыщ зыуэ къыщӏэкӏынщ, ауэдиз щӏэныгъэлӏым лей зэрырахар икӏи мыхьэнэ зимыӏэм мыхьэнэ кърахыу мис абыкӏэ зэныкъуэкъуу, мис апхуэдэу цӏыхухэр зэщагъэхьэжу ауэдэ политикэ ӏушэ зэраӏар икӏи. Аль-Джэхьм и гупсысэкӏэхэм щыщ жэнэтри жыхьэнэмэри кӏуэдыжынущ, жеӏэ абы. Зэманкӏэ щыӏэнурэ кӏуэдыжыну. Иман, фӏэщхъуныгъэ зиӏысыр пщӏэн къудейращ, жаӏэ. Алыхьталэр зэрыщыӏэр пщӏэуэ щытмэ, ар зэрыщыӏэр пщӏэ къудейуэ щытмэ, уэ иман бгъэдэлъ, уэ умыӏумину аращ, жаӏэ. Мис ар яӏэ. Абы и пхэнжыр сыт? Алыхьыр умыцӏыхумэ, зиӏысыр умыщӏэххэу щытмэ, уэ удиныншэура, ауэ зиӏысыр пщӏэмэ, умыӏуминуращ. Мис апхуэдэурэ гъэщӏэгъуэн куэд къабгъэдэкӏа ара щӏыжаӏари мыхэм дин яхэлъкъым жаӏэу. Имам Абу Хьэнифэ рахьимэхуллах Мыхэм, мохэм дауэ уегупсысрэ, жари икӏи зы псалъэ гуэрхэр жраӏат, аль-а'рад, аль-аджсам жаӏэурэ, мис а му'тазилэхэм сытхэм къагъэсэбэп ар. Ар къагъэсэбэпурэ, мис а сыфэтхэми щӏыхэӏэбар ара. Амр ибн Убейд Алыхьым и нэлатыр къытехуэ, жиӏа Абу Хьэнифэ. Абы дыдэ ара абы и бжэр къызэӏузыхар, жери икӏи мис а псалъэхэр къезыгъэщӏар цӏыхухэм, жери. Абыхэм тепсэлъыхьурэ я мыӏуэху зэрахуэрэ мис апхуэдизым нэсахэщ, жери икӏи. Амр ибн Убейдыр а му'тазилэ я гугъу щытщӏым щыгъуэ къыхэща.